Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass lḥedd, 25 cutamber 2022, akken ad wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen i d-wwiɣ sya u syakini, ma tebɣam ad as-id-teslem, attan tettɛeggiḍ dakini di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, di temdint n Tizi Uzzu, srid di temdint n Tizi Uzzu, timura nniḍen, kul yiwen amek, da terna ssaɛa, da tenqes, da 4 swayeɛ, ça dépend kul yiwen anda yezdeɣ, kul yiwen anda yettɛic. Akken teẓram, Leqbayel-nneɣ, surtout Izzayriyen, ttruḥun ar tamiwin yemxalafen n ddunit. Sslam d ameqqran fell-awen, anda ma tebɣam tilim, ad d-qqimeɣ yid-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi isallen n wass-akini. Isallen n wass-akini ad d-awin surtout ɣef temlilit i d-itteddun n terbaɛt n la JSK. I tikkelt nniḍen la JSK ad teffeɣ ar berra n unnar-is, mačči dakini ara turar, ad turar di tama n Celɣum Lɛid, ass n 2 Tubeṛ i d-iteddun. Donc, d yiwen n déplacement nniḍen. Acḥal ayakini la JSK akken tezgel kan timlilit n Xancla dakini, ussan iɛeddan, la quatrième journée, deg imir mazal tettkemmil, akken teẓram, même la Ligue des Champions africains, mačči dakini i turar, turar di Sṭif, le retour, l'aller turar-it, bien sûr, di Sénégal, tuɣalin dakini di Sṭif, tebɛed Sṭif quand même par rapport à Tizi Ouzou, c'est un déplacement, ula d winna c'est un déplacement, c'est un terrain mačči n la JSK, ula d winna. Donc, les déplacements, la coupe, la Ligue des Champions, rnu-yas wid tilɣuɣa, wid tilɣuɣa, akka tettwalim, donc, mbeɛd Lbeyyeḍ, ad terzu tikkelt-akini ɣer Celɣum Lɛid, anda ara turar, temlil terbaɛt umi qqaren Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid. Tanemmirt, azul fell-awen, walaɣ Belqasem ikcem-d, Ɛli diɣenni ikcem-d, si Ɛli si la Normandie, Refat Belqasem, ur ẓriɣ ansa d-tkuniktiḍ yid-neɣ, lɛeslama-nwen, ça fait plaisir mi ken-in-waliɣ tsellmem-d fell-i, u nekki sslam d ameqqran fell-awen akked wid akk yeɛni ara d-ikecmen ad d-qqimen yid-neɣ. Inwet-iyi-d kan ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, au moins vérifier yid-wen, inwet-d si c'est ok, neɣ xaṭi, aql-i ttḥadareɣ ifassen-iw ur tttuciɣ ara ttawilat akkin, xaṭer ad tuciɣ kan yiwen ad iḥerrek ṣṣut, yezmer ad yexṣer. Donc inwet-iyi-d ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ad yi-tɛiwnem au moins di temsalt-akini. Donc timlilit i d-itteddun la JSK ad d-tili ass n 2 Tubeṛ, ma d tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, mbeɛd imi d-uɣalen dihina di Lbeyyeḍ, fkan-asen imyuraren, fkan-asen yiwen wass ad ruḥen ad reyḥen, u ad d-uɣalen azekka ara d-uɣalen bac ad heggin daki deg unnar umenzu n Nuvember, ad heggin i temlilit-akini i d-itteddun. D ayen i d-tbeggen la JSK di la page Facebook-ines, ur d-yeffiɣ walu ɣef les réactions n Ɛemrani, ma yenna-d kra, d'habitude nwulef akka tettili-d une réaction officielle di la page officielle, un enregistrement sonore neɣ ulac, ur d-yeffiɣ wara. Nesla kan belli ur s-yeɛǧib ara lḥal d acu leqdic iqedcen dihina di Lbeyyeḍ yimyuraren n la JSK, uɣalen-d ulac ar ulac, donc wwin-d tineqqiṭ, wwin-d tineqqiṭ, quand même, c'est mieux que rien, c'est mieux qu'une défaite, xaṭer akken teẓram la JSK, la défaite ar tayeḍ, lexsara ar tayeḍ, i truḥ degmi tebda tilɣuɣa. Lḥemdullah, donc, au moins teḥbes les défaites-nni, Tura, ncallah, ad tebdu ad trebbeḥ, ama dagini, ama berra n unnar-is. Timlilit i d-itteddun, akka i wen-id-nniɣ, ad d-tili ass n 2 Tubeṛ ɣef 4 n tmeddit, deg unnar n 11 décembre 1960, di temdint n Celɣum Lɛid. Ad d-awiɣ akka ciṭuḥ, tanemmirt-ik a Belqasem, 10 sur 10, c'est bon. Donc, ad d-awiɣ akka ciṭuḥ mbeɛd ɣef terbaɛt-akini n Celɣum Lɛid, d acu-tt, anda teṣbeḥ, i lweqt i d-tennulfa, ad d-nawi akk fell-as, u diɣenni ad d-nawi les résultats-ines ineggura. Voilà, donc, lmezwir kan, nniɣ-as ad d-nuɣal cwiya ɣer temliliyin iɛeddan, la Ligue, donc la Ligue 1, anda ad d-nini kan ɛla ḥsab ayen i d-tewwi twerqet neɣ la page officielle n la LFP, azal di setta temliliyin i d-yellan, wwin-d tesɛa yiswiyen, tesɛa yiswiyen, wwin-ten-id tmanya imenṭagen neɣ yimyuraren, ur ẓriɣ d imenṭagen, ur ẓriɣ d acu. Donc, 18 buteurs, wwin-d 9 buts, drus, drus, pour six matchs. Six matchs, u rebɛa deg-sen, pratiquement la moitié, wwin-ten-id di Cclef, score lourd, terbeḥ Cclef, rebɛa yiswiyen ɣer ulac, zdat n Sṭif. C'est un score très lourd. Ma d le doublé, wi d-yewwin sin yiswiyen, wakken yewwi-t-id d win d imyurar mi qqaren Bayazid n l'USM Xancla. Yewwi-t-id dɣa contre Celɣum Lɛid. 2 à 0 i terbeḥ terbaɛt-akini, donc, amek i s-qqaren, i terbeḥ terbaɛt-akini n l'USM Xancla zdat n Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid i d wara turar la JSK gar-aneɣ kra n wussan, ass lḥedd i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Yeffeɣ-d wass-akini, dɣa ad awen-id-fkeɣ akka l'image, winnat-akini, donc, voilà, les buteurs, ismawen n les buteurs, ma tebɣam ad ten-id-twalim, neuf buts, donc, Ṭeyyeb n Larebɛa, Ẓawec n Larebɛa, Cclef, rebɛa yimyuraren i d-yewwin iswiyen, Ɛeyyeb, Ɛeddadi, Ɛeddadi iɛeddan di la JSK, Ɛelyan, Swibeḥ, voilà, d wikini i d-yewwin iswiyen n Cclef, Ṣaleḥ n NC Magra, akked Bayazid i d-yewwin doublé di dqiqa tis 31 akked 36, temlilit l'USM Xancla contre Celɣum Lɛid. Donc voilà, la 24e journée, dɣa la quatrième journée, la cinquième journée, la cinquième journée, akka i d-llant les résultats. Ẓriɣ ma tebɣam ad ten-id-ɛiwdeɣ kan akka s lemɣawla. Mazal sin les matchs ur ten-uraren ara. D win, bien sûr, l'USMA akked Paradou, akked CRB, normalement, CRB akked Lmuludya n Lezzayer. Yiwen n match yeḥmu useqqi deg-s, ur ten-uraren ara, axaṭer Lmuludya n Lezzayer tesɛa xemsa yimyuraren di l'équipe nationale des locaux, CRB tesɛa sebɛa, l'USMA tesɛa sebɛa diɣen. Donc, ɣef wayakini sɛant lḥeqq bac ad ṭelbent ur tturarent ara timlilit-akini iɛeddan la cinquième journée. Donc, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, txebber-d, neɣ uqbel aya ad d-nawi ɣef temliliyin i d-itteddun, d acu les matchs i d-itteddun, ma tebɣam ad d-twalim, voilà. Donc, ass n lǧemɛa ad d-tili, 30 septembre, ad d-tili temlilit n l'US Biskra akked Magra, Larebɛa akked d Lbeyyeḍ. Ass n lḥedd ara urarent temliliyin nniḍen, Sṭif akked CSC, PAC akked Xancla, Muludya Wehran akked l'USMA, l'MCA akked l'AS Uclef, la JS Saoura akked CRB, Celɣum Lɛid akked la JSK. Voilà donc le tableau, ma tebɣam ad t-id-nini, pour la sixième journée ara d-yilin akka gar-aneɣ kra n wussan, ass n lǧemɛa akked wass n lḥedd. D acu i bɣiɣ ad awen-id-iniɣ diɣenni, ad d-nuɣal ɣer terbaɛt i d wara turar la JSK, Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid, ula d nettat tesɛa des résultats catastrophiques. Attan deg umkan aneggaru di le classement n tilɣuɣa. D acu les résultats-ines? Ils sont catastrophiques ula d nettat. La JSK xas akkenni ur terbiḥ ara, texdem un match nul, ur tesɛa un match, yiwet temlilit n leɛḍil, meɛna ur s-d-wwin ara iswiyen akken s-d-wwin i Celɣum Lɛid. Wama question les points, c'est la même chose. Donc, akka d-tettwalim, Celɣum Lɛid, timlilit-ines tamezwarut deg unnar n CRB texṣer 4 yisiwin ɣer 1, umbeɛd texdem match nul, nettat akked Cclef deg unnar-is, deg unnar n Celɣum Lɛid. Umbeɛd terza ar Qsenṭina, texṣer 2 yiswiyen ɣer 0. Umbeɛd diɣenni terza-d ɣur-s l'USMA, terbeḥ-itt 3 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd taneggarut, timlilit taneggarut, l'USM Xancla terbeḥ-itt-id deg unnar-is, terbeḥ-d Celɣum Lɛid. Voilà, donc, globalement, d acu i d les résultats i texdem. Donc, yella yiwen yenna-d bezzaf i tessexdameḍ donc, donc, Allah ɣaleb, tagi, kul yiwen taqbaylit-is, yenna-d acu ur d-theddereḍ ara taqbaylit-nni, yenna-d akka. Avec, s lweqt, aṭas n wawalen i ɣ-yettruḥun. Akken nettɣawal, ilaq ad d-nefk isallen, ad d-nuqem. Nessekcam-d taṛumit, akkagi tura ad truḥeḍ ar wanda k-yeɛǧeb, ad twaliḍ même imɣaren, timɣarin di tudrin, heddren pratiquement taṛumit, s tṛumit i heddren, wama tura di tejmaɛt-nneɣ, di lejmaɛ, aṭas ad d-heddren tiswiɛin s tṛumit. Ar daki i tessaweḍ teswiɛt, d acu ara d-nini. Donc, atan qqleɣ-d ar donc-nni, surfut-iyi. Ilaq ad d-awiɣ l'effet sonore n taḍsa bac ad nuɣal ihi ɣer Celɣum Lɛid. Ilaq kan ad teẓrem di temdint n Celɣum Lɛid llant snat trebbuyaɛ yewwin isem n temdint-akini. Yiwet d Hilal Baladiyat Celɣum Lɛid, d takini i d wara turar la JSK, tennulfa-d deg useggas 1946, akka am la JSK, di Celɣum Lɛid, di lwilaya n Mila, di tama tacerqit n tmurt n Lezzayer. Les couleurs-ines, c'est vert et blanc. Tetturar deg unnar umi qqaren 11 décembre 1960, yettawi azal n 10,000 imekwan n yemferrǧen. Nniɣ-awen tella terbaɛt nniḍen, attan la Ligue 2, qqaren-as Amal Baladiyat Celɣum Lɛid, donc ABC Lɛid, Celɣum Lɛid, voilà. Amal Baladiyat Celɣum ABCL. Voilà. Takini tennulfa-d deg useggas 1988. Donc, takini, akka, c'est l'équivalent, nezmer ad d-nini, c'est l'équivalent l'ASTO, CRBTO, takini, ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu, par rapport à la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan le factuel. Le factuel, c'est-à-dire lexbarat yettazzalen, d wikini, tessufeɣ-d ass-akini la LFP ɣef les matchs i d-itteddun gar Sṭif akked CSC, niqal ad urarent ɣef 8 n yiḍ taggara, akken tilivizyu n Lezzayer teṭleb-d bac ad d-qerben timliliyin-agi pour des raisons de programmation. Donc, Sṭif akked CSC ad urarent ass n 2 Ṭuber ɣef 6 tmeddit, mačči ɣef 8. Ma d Biskra akked Magra ad urarent ass n lǧemɛa-yakini ɣef 7 tmeddit, mačči ɣef 8 n yiḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Uqbel, bien sûr, neɣ uqbel ad nkemmel, ad d-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef, amek i s-qqaren, yiwen umyurar ifazen n la JSK i ɣ-yeǧǧan acḥal ayakini, aseggas ayakini tura. Wakini, bien sûr, d waki i d-tettwalim akkagi, amenṭag ameqqran n la JSK, Dali Racid, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ilindi, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 73 iseggasen, dɣa yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 septembre 2021. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D ayen kan, Dali Racid ilul ass n 30 décembre 1947 di Bgayet. Umbeɛd yurar lketṛa n la carrière-ines di 64 armi d 72, yurar di la JSM Béjaïa. Umbeɛd yerza-d ar la JSK, anda i yewwi championnat deg useggas n 73, 74 akked 77, u yewwi daɣen la coupe akked la JSK deg useggas 1977. Dali Racid, ḥemmleɣ-t, yeɛni d yiwen umyurar, cfiɣ-as-id nekkni, la génération, presque la génération-ines. Donc, imi ara t-nwali yetturar, c'est extraordinaire. Ad t-irḥem Rebbi. Mlaleɣ-t-id la dernière fois akya deg Uẓeffun, yiwen ubrid, steqsaɣ-t akked ɣef le football, iǧaweb-iyi-d, umbeɛd ad d-uɣaleɣ avec une vidéo, ad d-présentiɣ akked as-xedmeɣ une vidéo spéciale, ma tebɣam ad tt-twalim, anda t-id-steqsaɣ ɣef le football, amek ibeddel. Tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, ad s-tinim rechercher Dali Rachid, Kabylie News Télévision, ad wen-d-iffeɣ un entretien magnifique, anda i d-yenna awal-is ɣef le football ɣer wanda yewweḍ. Xedmen-as tajmilt dakini, daki amek i s-qqaren, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, asmi i d-yeffeɣ yiwen akkenni usaru ɣef terbaɛt n la JSK. Yerza-d, xas akkenni yuḍen, yerza-d, yeḥḍer, yemlal-d akked yimyuraren iqdimen n la JSK. Dali Racid iruḥ, ad t-irḥem Rebbi, ad iwseɛ Rebbi fell-as, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, wagi i bɣiɣ ad d-awiɣ. Tura ad d-uɣaleɣ balak diɣen ɣer le factuel, ad d-awiɣ awal ɣef Ayt Ṭaher Murad, d netta ara yuɣalen DTS n la JSK, akka tettwalim daki tteswira-ines. Donc, Ayt Ṭaher Murad, donc, yewwi-d awal di lǧemɛa-yakini, ass n lǧemɛa, d yiwet tedwilt i txeddem la radio Chaîne 2, ɣef 10 arma d 11, d yiwet tedwilt très dense, qwant, winnat, mais malheureusement, les podcasts-nni ur ten-id-ssufuɣen ara di lweqt, ur ten-nettaf ara. Ma tzegleḍ taswiɛt-nni n 10 arma d 11, ur d-tafeḍ ara l'enregistrement-nni, avec tous les moyens qu'il y a sur YouTube, et cetera. Ma d lebɣi yiwet n l'émission akken tinna, ad tt-ssalayen di YouTube, anda ad tt-ttwalin yemdanen, win izeglen l'émission akken tinna, ad tt-isel, amek i s-qqaren, di YouTube. Aṭas i ixeddmen akka, les radios, les chaînes de télévision, xeddment akkit, jemɛent akkit leqdic-nsent di YouTube, une plateforme d tameqqrant extraordinaire, yessehlen diɣen la gestion-ines, ama d lebɣi, wiyaḍ la chaîne 2, même la radio n Tizi Uzzu, ama d lebɣi, ad xedmen les émissions-nsen intéressantes, ad xedmen, pourquoi pas, di YouTube, un compte YouTube gratuit, et cetera. Au contraire, yezmer ad sen-d-yessekcem idrimen. Akka, donc, Ayt Ṭaher Murad yewwi-d awal di la chaîne 2, anda i d-yenna ad bduɣ leqdic-inu ssmana-agi zdat-neɣ, akka d-tettwalim dakini, tesmekta-t-id lḥaqiqa uɣmis Compétition. Je débuterai la semaine prochaine. Voilà d acu i d-yenna. Donc, ad yebdu leqdic-is di la JSK ssmana-yakini. Tewweḍ-d la semaine prochaine-nni, xaṭer yeffeɣ-d l'entretien-akini ass n ssebt, ass n ssebt 24 septembre. Donc, la semaine prochaine, oui, la semaine prochaine, ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ha-t-a d acu l'entretien i d-yexdem Ayt Ṭaher. Wwin-d une transcription, l'essentiel n wayen d-yenna Ayt Ṭaher di la chaîne 2. Yenna-d, deg-s yewwi-d awal ɣef le rôle de DTS, yenna-d il est clair, bien sûr, bac akken ur d-yettili ara lxilaf gar-as akked Belqayed, Faruq Belqayed, yenna-d kul yiwen le rôle-ines weḥd-s iban, parce que netta c'est le rôle technique, donc ur tesɛiḍ d acu n uɣbel ara yini. Yenna-d diɣen le président m'a donné carte blanche, voilà. Yenna-d yefka-yi carte blanche bac ad qedceɣ leqdic n DTS. Yenna-d les petites catégories akk diɣen, toutes les catégories akk diɣen, même l'équipe senior. Yenna-d d acu, xas akken la carte blanche, mais d lɛali ad yessemḥes i wiyiḍ. Yenna-d lḥaqiqa Yazid Yarican yebɣa ad bduɣ lxedma di septembre iɛeddan, mačči septembre akini, di septembre useggas iɛeddan, 2021. Yewwi-d awal diɣen, yenna-ak win ur yezmiren ad iɛiwen la JSK, yezmer ad tt-iɛiwen au moins s tsusmi. Yenna-d diɣen le fait yuɣal-d Ben Safi adjoint n Ɛemrani, yenna-d c'est une bonne chose. Voilà d acu i d-yenna, donc, Ayt Ṭaher, l'essentiel n wayen i d-yenna di l'entretien i yexdem d la chaîne 2, xedmen-as une transcription s trumit. Ma tebɣam ad teẓrem le détail, tzemrem ad terzum ɣer le PDF n Compétition n yiḍelli, donc, n wass n ssebt, 24 septembre, di la page 5, anda tzemrem ad teslem, ad teẓrem d acu ara d-yini, xaṭer c'est une transcription. Ma di la chaîne 2, ur ẓriɣ ara ma yella yeffeɣ-d le podcast-nni, ma yeffeɣ-d ɛla kulli ḥal, ad awen-t-id-awiɣ. Voilà d acu i bɣiɣ, i d-ḥawceɣ ass-akini. Balak diɣen bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef les supporters n la JSK. Les supporters n la JSK, llant kra les pages i d-yewwin akken yeḍran-asen kra iɣeblan deg iberdan, ula dɣa dinna, imi d-ffɣen, imi tfuk temlilit, ssekren-d même yiwet tteswira n yiwen le bus i yewwin imferrǧen ar dihina, ad d-qqaren waqila dinna i t-id-rẓan, mais rien ne peut le prouver, donc ur zmireɣ ara ad ṭewleɣ fell-as lhedra, xaṭer ur sɛiɣ ara une source ara yi-d-yinin exactement d acu i yeḍran. Donc, mais ayakini aɣ-yawi bac ad nesteqsi ɣef ayen yeɛnan le comité de supporters, ɣer wanda i yewweḍ, bac akkenni les supporters mi ara ttdeplasin, ilaq ad sɛun un comité de supporters, yella i lqanun ɛla kulli ḥal, même le professionnalisme, i d-yeqqaren belli tirebbuyaɛ merra ilaq ad sɛunt un comité de supporters anda mi ara ttneqqilent ad organizin des déplacements, u ad ɛiwnen même les supporters, ad ten-ɛiwnen di leqdic-nsen, di les déplacements-nsen, u même tarbaɛt, par exemple, la JSK, ilaq-as ad tɛiwen les supporters di les déplacements-nsen, di lfayda-s, de toute façon, ma d lebɣi, akka ara tteddunt tlufa, il faut, amek i s-qqaren, ilaq ad d-tili lemɛawna gar snat tamiwin i ixeddmen pour la JSK. Les supporters, ils ne gagnent rien, d axeṣṣar i xeṣṣaren di leǧwab-nsen. Mais tarbaɛt la JSK, s les supporters i trebbeḥ, s les supporters i trebbeḥ les sponsors, i trebbeḥ idrimen i d-ikecmen ar lestad. Tezmer terbaɛt la JSK ad terr kra deg wayen i trebbeḥ akkenni i les supporters. Tamezwarut ad asen-tqeɛɛed ttawilat imi ara d-awḍen ar lestad, ad teshel tilufa. Tis snat, imi ara ttruḥun ad ttdeplasin ar wanda nniḍen, imyuraren ttiḥwiǧen les supporters ad ilin ar tama-nsen, ad ten-encouragen, ad sen-fken afud bac ad rebḥen. Ilaq diɣenni tarbaɛt n la JSK en tant que société, ilaq ad tɛawen les supporters akkenni. Amek ara ten-tɛawen? Ama s'il faut ad sen-tekru lbus, s'il faut ad tɛiwen di lekra lbus-nni, aṭas n leḥwayeǧ i tezmer ad texdem deg wayakini. Les supporters ilaq ad ttɣiman kan weḥd-nsen, ulac wara yerren lwelha ɣur-sen, ilaq ad sen-fken lqima. Nekkini, c'est mon point de vue, ɛla kulli ḥal. Akken teẓram, asmi tella la direction Crif Mellal, snulfan-d akka un comité de supporters, meɛna deg mi iruḥ Crif Mellal, iruḥ ula d winna iɣab, c'est vrai, yexdem un alignement ɣef uselway aqdim n la JSK, umbeɛd am wakken iɛekker, naturel, c'est naturel, am wakken ur ttemsefhamen ara la direction actuelle, donc am wakken le comité de supporters-nni yeḥbes, neɣ yebloki, neɣ ur neẓri ara amek, mais amer d lebɣi, ilaq soit ad iḥerrek, soit imahat ad d-snulfun un comité de supporters nniḍen ara iqerben ɣer terbaɛt n la JSK, axaṭer le comité de supporters, akka winna i d-yeddan di lqanun, il est lié à la JSK. Ça veut dire, c'est pas un concurrent, neɣ ad yettcontester, d aɛiwen ay iɛiwen. Yesɛa des missions précises, d acu ara ixeddem, dans le cadre de la mission n wacu i txeddem i terbaɛt n la JSK. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Mulac, ad wen-id-sɛeddiɣ un reportage. Akken teẓram, nekkini ḥemmleɣ ad ḥewseɣ à gauche à droite. Ussan-agi iɛeddan rziɣ ɣer tama n Ḥerruza. Ḥerruza dakini, sennig temdint n Tizi Uzzu, tella yiwet lɣaba tecbeḥ s waṭas dihina. Donc, rziɣ ar dinna, anda i d-wwiɣ un reportage, xedmeɣ-t-id sur internet. Donc, en attendant, ma tebɣam abɛaḍ ad d-yessiwel, ad awen-id-sɛeddiɣ le reportage-akini, anda i d-mlaleɣ yiwet tqeḍɛit tɣeṭṭen, tabaɛent-iyi-d, tabaɛent-iyi-d, donc, voilà, d waki d le reportage i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Waliwet-t-id, ma yella ur twalam ara di la chaîne akini Kabylie News Télévision, tzemrem ad tt-id-twalim akka dakini, xas la qualité n l'image akkagi en direct ur tessili ara mliḥ. Waliwet-tt-id. Azul. Akka tettwalim i tirza-inu, i rziɣ iḍelli ɣer tama n Ḥerruza, mlaleɣ dinna yiwet tqeḍɛit tɣeṭṭen, tɣeṭṭen neɣ umaɛiz, umaɛiz s taɛrabt, neqqar tiɣeṭṭen, amaɛiz, les caprins. Anda mbeɛd imi nemlal deg ubrid, ttabaɛent-iyi-d, taqeḍɛit-agi tettabaɛ-iyi-d, nniɣ-as des images un peu insolites, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ ttṣawra-kini, ma tebɣam ad tent-twalim. Tanemmirt. Akka d sslam, meɛlum, d ambaddal i nbaddal sslam, nekk sellmeɣ, nutenti sellment-d, voilà. Langage tɣeṭṭen. Akka, voilà, d waki d reportage, nniɣ-as quand même ad wen-t-id-sɛeddiɣ, en attendant ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ. Apparemment, ulac i yebɣan ad d-yessiwel. Ad d-iniɣ tant pis, tant mieux. Voilà, l'essentiel wwiɣ-awen-t-id. Niqal ttrajuɣ en même temps la Ligue de football professionnel, imi ahat ad d-tessufeɣ les décisions, les sanctions, axaṭer d lweqt ad d-tessufeɣ les sanctions. Ur ẓriɣ ara ma ad tt-id-tessufeɣ akka tura. Ad waliɣ une dernière fois di la page officielle, il n'y a rien. Mazal ur d-ffɣent ara les sanctions, balak azekka ad d-ffɣent, azekka neɣ slazekka ad d-ssufɣen les sanctions ɣef la cinquième journée. D acu i d-yeḍran di les stades, yella wanda les joueurs ttkontestin, anda les dirigeants ttkontestin, kul yiwen d acu i t-iceɣben. Umbeɛd ttilint-d les décisions, les fumigènes, les fumigènes ttkellifen tirebbuyaɛ. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Donc, ad wen-iniɣ kan, la JSK di tama-s diɣenni ulac wi d-yeffɣen, ulac d acu i d-yeffɣen akka tura. Ad waliɣ une dernière fois la page officielle la JSK, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid. Apparemment, il n'y a rien. Min ɣir la reprise, le staff a accordé une journée de repos aux joueurs. La reprise aura donc lieu demain, lundi, à 18h30. Azekka ara d-uɣalen yimyuraren n la JSK ɣer, voilà, ɣer unnar umenzu n novembre. Balak kan une dernière information, bien sûr, d ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer. Akken teẓram, turar timlilit-ines nettat akked la Guinée, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi Slimani, meɛna iswi akken i d-yewwi Slimani, itbeɛ-it lehdur aṭas, imi walan Slimani tkadra-t-id akka la télévision, yenna-d yiwen wawal, xas ur d-iban ara, mais ad t-id-tfehmeḍ, yenna-d awal ur yeɛǧib ara aṭas n yemdanen, nnan-ak ur ilaq ara ad d-yini akkenni, am akken yenna-d d nekk, d nekk i d nekk. Ur ilaq ara ad t-id-yini. Bon, yenna-d awal ur bɣiɣ ara ad t-id-ɛiwdeɣ nekkini. Voilà. Yebɣa ad d-yini d nekk ay d nekk. Traduiɣ-t-id cwiya, mais netta yenna-d, ad teslem d acu i d-yenna. Aṭas i iɣaḍ lḥal, nnan-ak acuɣef ara d-yini akka yerna, lmeɛna-s, ataya ulac wi s-izemren di terbaɛt n tmurt, terbaɛt n tmurt neɣ l'équipe nationale n Ǧamal Belmadi. Mazal timlilit nniḍen ad d-tili ass n ttlata-yakini. Donc, ass n ttlata-yakini, dima deg unnar Miloud Hadfi Stadium n Wehran, ad d-tili gar Lezzayer akked Nigeria. Yiwet terbaɛt, terbaɛt Nigeria tuɛer quand même. Ad nwali d acu ara d-yeḍrun, ma yella ad terbeḥ terbaɛt n tmurt n Lezzayer, neɣ ad tesɛu un problème. Ay xaṭer, justement, tamsalt-agi, le vedettariat yehlek tirebbuyaɛ, surtout Izzayriyen. Ama ɣur-neɣ dakini, ama di Tizi Uzzu, la JSK, ama di l'équipe nationale. Acuɣef kul amyurar yekkat ad d-yebin d netta. Donc, le jeu collectif, la solidarité collective gar yimyuraren truḥ, tenqes. Tiswiɛin inexistantes, d ayifi ad tettwalim nombre de buts i d-wwin di setta temliliyin, tesɛa les buts. Tesɛa les buts, setta temliliyin, gar-asent yiwet kan, rebɛa les buts. Donc, tesɛa les buts, rebɛa les buts, lmeɛna-s xemsa temliliyin nniḍen wwin xemsa les buts. Drus, drus, c'est pas du spectacle, c'est pas du beau football, akka i nezmer ad t-id-nini. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ di tezwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.